Again? Mao ni nagka-dagit master oh. Ini nga lure na to. Kani nga lure. Ini propeller. Oh yes, daddy. Fish on agad, man. Oh. Ha? Sa leg. Tawa na lang. Yes. Nadali sa ating popper. Wow. Oh. Wow. Watatsi. Oh. Ayos. Ikatulong hagis pa to ha. Ang mga kauban nire ha. May pag nag-video ka pa Basta sila. Kaskas ba? Daras tungod. Katulong hagis pa mga master. Dara. Tiwo. Flies no. May flies oh. Mayo yung pagkahuko eh. Okay. Pugngir ling. Na ido. Yeah. Nah. Alright. Oh yes, daddy. Ulit kayo sila ning kuhan ka ng isda green, pijangaw green. Fucking ring. Uba kay lalay yan eh. Hoy. Kau.